Чӑваш наци вулавӑшӗнче Ҫамрӑксен театрӗнче 40 ҫул тӑрӑшакан чӑваш халӑх артисткипе Полина Чамжаевӑпа паллаштаракан кӗнекене пахаларӗҫ. Сцена ҫинче Тӗнче ҫаврӑнать ятлӑ вӑл. Пухӑннисем театр ҫулталӑкӗнче пичетленсе тухнӑ пирвайхи кӗнекене пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл сцена ӑсталӑхне кӑмӑллакансемшӗн кӑна мар, пур вулакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ача чухне нумайӑшӗ артист пулма ӗмӗтленет. Мӗн пӗчӗкрен концертсемпе спектакльсене пӗр сиктермесӗр тенӗ пек ҫӳрекенсем пурнӑҫӗсене чылай чухне театрпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи Малти Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Полина Чамжаева та артистсен пултарулӑхӗпе шкулта вӗреннӗ чухнех кӑсӑкланса паллашнӑ. Сцена ӑстисен ӑслӑ-тӑнлӑ, хӳхӗм, яштака пӳ-силлӗ пулмаллине ӑнланса хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлтах тунӑ. Пултаруллӑ хӗр Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пӗлӳ илсенех 1979 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫапла пуҫланнӑ та унӑн артист пурнӑҫӗ. Ҫак тапхӑрта чылай сӑнар калӑпланӑ вӑл. Шупашкарти «Савни» спектакльте пиҫет палан, пиҫет пилеш, кӗр хӗрелет хӗрле тесе ҫепӗҫ сассипе юрланине театрта ҫӳрекенсем паян та астӑваҫҫӗ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех асӑрханӑ Полина Ивановнӑна. Савакан, юратакан, сцена ҫинче вӗҫсе ҫӳрекен хӗрача ролӗнче куртӑм. Кайран вӑхӑт иртнӗ май эпӗ унпа юрату сӑнарӗсем питӗ нумай калӑплама тӳр килчӗ. Унпа тӗлӗнмелле ҫӑмӑл выляма. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен вылямасть, вӑл сана пулӑшса пырать, сцена ҫинче туртса, хӑватлантарса пырать. Вӑл вӗҫсе ҫӳренӗ май санӑн та вӗҫес килет унпа пӗрле, ун пекех пурӑнас килет. Кайран шутлатӑн та, мӗнле телейлӗ ҫын эпӗ, енчен те эпӗ ӑна ачалӑхра курнӑ пулсан, сцена ҫинче пӑхса мӑнаҫланса, савӑнса ларнӑ пулсассӑн халӗ унпа пӗрле вылятӑп тесе. Полина Чамжаева юрлама, ташлама та ӑста. Куракансен кӑмӑлне ҫӑмӑллӑнах тупать вӑл. Пултаруллӑ та хӗрӳллӗскер камитре те, драмӑра та лайӑх вылять. Сцена ҫинче ыттисене хӗртсе яма пултарнипе те палӑрса тӑрать. Ҫакна наци вулавӑшне пуҫтарӑннӑ ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Артистӑн пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекене пухса хатӗрленӗ Галина Матвеева та Полина Ивановнӑн пултарулӑхне пысӑк хак парать. Ҫыравҫӑ хӑйне шанса панӑ тивӗҫе тӗплӗн, чунне парса пурнӑҫланӑ. Февраль-март уйӑхӗсенче тапранмасӑрах ларнӑ. Кайран ӗнтӗ вӑт пӗрремӗш пайне ҫырса хатӗрлерӗм эп унта, хӑйӗн аса илӗвне те кӗртрӗм. Тата унта тепӗр Борис хушаматлӑ ҫын ҫырнӑ, ӑна кӗртрӗм ӗнтӗ. Унтан иккӗмӗш пайне вара полностью хаҫат-журналта пичетленнӗ материалсене пухса хатӗрлесе вӗсене веҫ вуласа тухнӑ, тепӗр хут суйланӑ, редакциленӗ вӗсене ҫӗнӗрен. Полина Ивановна вӑл хӑй питӗ кӑмӑллӑ ҫын, ырӑ ҫын, уҫӑ чунлӑ ҫын, уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын, ҫавӑнпа ӗҫ йывӑррӑн пычӗ тесе каламастӑп. Кӑмӑлласах, килӗштерсех ӗҫлерӗмӗр эпир унпа иксӗмӗр. Галина Матвеева артист пултарулӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне туллин уҫса панӑ. Полина Чамжаевӑна куншӑн тав тунӑ май хӑй пирки ҫапла ҫӳллӗ шайри кӗнеке пичетленсе тухасса нихӑҫан та шутламаннине пӗлтерчӗ. Кун пирки эпӗ пачах та шухӑшламанччӗ. Кӗнеке кӑларасси пирки ӑнсӑртран пулса тухнӑ япала ҫеҫ. Нумай-нумай ман патна ҫакӑн пек шӑнкӑравсем пулнӑ хыҫҫӑн ман килӗшмеллех пулчӗ ӗнтӗ. Апла пулсассӑн та эпӗ пачах та кӗтмен ҫакӑн пек тарӑн, илемлӗ, хитре, лайӑх вуланакан кӗнеке пулса тухасса чӑнласах та эпӗ шухӑшламан. Апла пулсассӑн та эпӗ хӑра-хӑрах ҫӗрӗ-ҫӗрӗпеле ҫывӑрмасӑр ҫак кӗнекене кӗтсе пурӑнтӑм. Пӗррехинче кӗнеке тухсассӑн пӗччен питӗрӗнсе лартӑм та пӗр пӗччен вуласа тухрӑм. Мана хама ҫав тери килӗшрӗ. Сцена ӑстисем яланах хисепре. Вӗсем ҫинчен кӗнеке кӑларни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе малашне те ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.